mwthangna bagwi choba ongkhorkha habubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha habubagra. Luku chongraida lama twi himwi manthaino rina phaikha. Luku chongraida lama twi himwi manthaino rina phaikha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yokma mansina. Oro YTF bai organize khaijak kaisa kotor bike rally Lephunga ni simi Mohanpur jora, Mohanpur sara area berainai. Oro je West ni MP candidate eba tabuk bortomano je Rajya Sabha ni MP borom gwnang sir Biplab Kumar Deb manjak phainai. Tei logi o chini Honorable Minister tei Mohanpur ni MLA chini borom gwnang sir Ratan Lal Nath bo manjak phainai. Tei hai kheno chwng tini Lephunga ni simi start khai Mohanpur area chwng bike rally khainai. Sir, abo flag march khaimani party ri biyang ni simi biyang twi thangjani abo Mohanpur o? Omo tabuk Lephunga ni simi start wngkha. Hwnkhe Photik Sora twi, tei o Digella twi gurijaknai. Tini no bike rally o suru Lephunga block ni ja khlainai borok simi da? Lephunga block bai mung simi kwthalaijak. Simi o bike. Bwswkni target sir uansugwi tongo? Bwswkni target no tabuk nukha na tabuk oro bwswk. Tabuk teibo omo kotor wngnai, oro prai 1-2 hajar bike tongo. Haikhe Mohanpur o bo chwng khe nai kotor bike rally organize khaijak. Hambai sir.